Hello and welcome back to my YouTube channel. Kitchen si kadukawi Karbi official YouTube channel kilangara to aram pasitami nilito ba hin pending ka sama kardom na pachiriglo kardom nalitong kadukawi stami labangso video thumbnail thek boning long pensi labangso video long kibang ikta haipo pini labangso video lamage nilitum Karbi lam kanarjan mate luna marjan aputhakle pachini ponik jikali mate chethan ponik jikali nalitong kadukawi stami chini ponik ta haipo lapen ge kachini pon fe ke dolang abang kho bang phiatum stami pini labangso video lang pon ikpolote nalitum chini ponik po Karibiang long pen nong nam kachetang long man peng do Karibia lunjir kilun thek nanai alun se po alun se piang bong pen lun se pi Malini Tissopi Alangli ta inot nong nam kachetang lo alun se pi glo Alangli tung kaddo ka bestame alangli alunjir arju ponik long ta haipo alangli kilun alunjir do ansetame arjuik mi pikpik alangli ase ansetame arju mi pik labangso joksi ilitong Karibiang long arato ansetame alangli alunjir karju ning samik pikpik lapen an parta banga khai sitame alangli alunjir do an karju ning ching sampik pik lun se pi Malini Tissopi Alangli stami 30 November 1985 aning kansi amahang thek poniklo alangli bihek ako penta lun kilun aning hangit pi alangli kabor ipon lapen ka chipaduk pon ajok pini arni inut nongnam ka chithangklong alun sepi chiman poniklong lo bon chitami kopai kilang no da jok kedam tang 17 June 2025 parani alangli breast cancer kisopen alangli chomrong me arong chiboi juido lake ili tum kaddo ka bya phanstami ningduk alamlo Atheke alangli sitami ili Karbi Akai Alamo tunlam tomo nimro komalo penang ankabor ikachipadu dopon e alangli lunjir kilun anparta lamarjana long kachiparjan ponta dopon e nangli tum pilong ria pharman ko lamarjan stami thek ponik long ta haipo halabangso lamarjana long stami alangli kachiparjan pon dopon e Alangli sitami lun lama hina na thudet kali alangli stami usomar phan lokithan asai stami glemponiklo alangli stami ili Karbi alunjer anparta banga khaya lunjer stami kilun pon doponiglo nalitum lamsam pu Karbi lamarjan langponiklong thaipo labangso lamarjan along Labangso lunjir stami banga Akai Alamo benta kilun pon dopon e Alangli Akai dotik kilun pon alunjir do an ilitung kaddo ka bestame arju pon iksinai
Karbiya jutang birthe pache thana Rabang ranang barnon jutang amayalong Sar putli mangkar bangso agamalong Di kaya kang hon nang dubong kami Kang hon cipa jirji dostita Pipone nang seng be che pa oiri kang honde che pa tu a seng be ke chok che honde Oi pohila phagolor mon jai hi kori singsun Oi ne dekho nu bujo moi tur bine anta kuhun Muru mon tuloi kesun ঘনে ঘনে গুনু খ্যান অপনা তো ভাহে দেখুন দূরে ওই ছবি একোতে নবহে মন দূরে কথা ভাবি ওই সেনাইতি দিবানে মরণ তুমি কাফলে আহি ওই সেনাইতি লবানে আপুয়ানি দুবাহু তুমি Kang hon wangsi dulo ini singge karang lipuan pini sampri vangsi bao du kha ning khe sain thi mane bao du kha ning khe sain thi mane dong ba su muni ga jai hani a jang di ni ani kha khe du ko ai muning dari si du ko ai muning dari si Onang yang kisan timani Onang yang kisan timani Ang miti dukha hading ladu Adang kinay hadini khani khasaw mayaw hadu Ham jaw mani meri hadu Lodira lamni mohon natima Rapi longang pha nang ningduk pikirba Mangmu nalong le nang phangkai man sintui puan si ne pajir kang ne phan chohong bibir pa jorani kewan Langlo nanti do benteng riana Machinga samilo manang nang raje ke me malin ason be Ni choja kong pini bong nang phang Lapuson ni jute kang Machinga thari monang choja kong pini oh ho ho aha ha oh ho ho aha ha Nang sipir thekim rang pin chong mohem puar nam Nang sibidi sori pikang suramu apam Jorani ada prangkai ke joar dom mangkan Tinga klonga kardom ding thau lokhi monana Pua mirdana son pua na kangjang nang teglong penseng de kangsa nang teglong penseng de kangsa Jurai di kang honi phanang jo chanam ne jo jak ong
Alangli lahaya lunjir anparta Alangli stame la anso se lunjir ki lun pon to ponigla bon se tame nilitum labangso video long bangke nang parju ponikla thik thededo basi ki chok chikileli do anabangke dia poniktha Alangli arta ve pen chomrong me kachilu jui ke ilitum Karbi Akai Phanstame kanohok thedunga sondo lapen ke Ningduk alamlo lasi Alangli akarchong chomrong me ki dodon messenger phansi rana malong hirjumi hangpi iglo Alangli stame labangso pir thelong avediat sitame Alangli asyang tong mate lunjir do an kai kita ilitum Karbi Akai long ring at asonsi kai kita do verji video long ke than pachini pon ke chokchi ke lele do an ke nangdia ponik detha labangso video kelang penang litum asadak ninga ching samdu pulote labangso video pham kang hon pen like pi ponigra share ponigra lapen ke channel la phanchitami nang litum jongsi subscribe ponigelang pulote kang hon pen subscribe ponik vektha tangte pinia video ke lanik velo kaddo ka vistami do mi thakme kardom